Бибаталова Гөлсөм. Мораҡ башҡорт гимназияһының өсөнсө класында уҡыйым. Тыуған тауҙар, Рәми Ғарипов. Тыуған тауҙар, тыуған ҡаяларым, Тыуған һыуҙар, тыуған күлдәрем. Һеҙ бит үҙ күҙегеҙ менән күреп, Белгәнһегеҙ батыр ирҙәрҙе. Йөрҙәмкәй, һинең тулҡынына Салауаттың төшкән шәүләһе. Әйтсе миңә, нисек ине күҙе, буйы-һыны, Төҫө, кәүҙәһе? Ҡарт имәндәр, ҡартлас ҡарағайҙар, Ишетһәгеҙ уның тауышын, Әйтегеҙсе, нисек йырланы ул Гөлбәзире менән ҡауышып? Эй, һин, бөркөт, ғорур ҡош батшаһы! Һиңә ҡарап шиғыр әйткәндә, Күргәнһеңдер Салауаттың йөҙөн, Ниндәй осҡон ине күҙендә. Тыуған тауҙар, тыуған ҡаяларым, Тыуған